Pan 11 ding hi na, nai 2 sung ding ahih cianga tuni ai ding, nai 2 pen ken session nga a ka khen ahi ve. Session nga a ka khen in tun nai lang bei khin ahih ciangin ah, tua a session a ka khen tuamtuamte zong khen nawn dah vet ning in ah, hih to gawp mai lel ni mate. Ina tuni i kipat nading in ah phot zen ah, a den in ah, i lawmte kiang huhna ka na nget hi in, PowerPoint ah laidal khat, laimai khat ci ni, ong tento un cin, tua en phot zezen in ah, engsa kipia phot leng hi lo dia maw. Zing cianga kipan i khut sungah khat ta tawi ding. Inn ah i vekin ah, printer nei lian khol lo kha ding i hih teh, siate kiangah huhna ngen ni in ah, tentan kah teng mi khat dal khat ta peuhmah a cing ding. Ahih theih leh pawlpi mi kim bangin ah dal khat ta i tawi theih ding cih ka lunggulh mahmah khat hi a, tua en phot zen ni. A senpi nai kileh den teh kileh kik lel ni maw. Senpi dia. Ok. Senpi ci. Hih nana en leu cin. Hua tengah a nawl nung penpen ah, nambat 1, 2, 3, 4, 5, 6 cih dan kigualsuk tiltel in ah, tua i kiangah khawkpi khat om in, tua khawkpi masa ah ka nget thute maw, ka thungette ci ni. Ka thungette, ka nget thute. Tua ciang khawkpi nihna ah Pasian in hong dawn zia, hong koici dawn, hong dawnnate maw. In hua a laizanga a vom a kigit phei pen bel, phiat lel ni na maw. In, gual nih tawh paisak ni. Pasian in hong dawnna, hong koici dawn cih. Tua ciangin ah, a khawk thumna, a khawkpi thumna le a tawpna ah hong dawn ni. Tua hi in ah, tua nuai deuh ah, thunget, ka thungette a kicihna, a nambat khatna ah kei a dinga ka ngette, tua ciangin ah mi a dinga ka ngette maw. Tua ciangin ah hong kidawn zia, hong kidawnna, tua ciangin ah hong kidawn ni. Hih pen laidal in ah print khia ding hang a, mi kim in ah i Lai Siangtho ah, a nawl lam maw, a patna lam maw, koi teng hiam khat ah zep khinkhian in ah nei tek ding hi hang. In tua tengah, i neih bek hi loin ballpen la ciauciau ding hang a maw. Nambat khatna gentehna in ah ken bang thu ngen. Ka lunggulh penpen. Kei a dinga ka lunggulh penpen. Mi a ding, ahih kei leh pawlpi a ding, ahih kei leh i gam a ding, ahih kei leh i minam a ding, ahih kei leh ka veng zu khamkham pa a ding, hei phial zong. Ahih kei leh ka tapa thumang lo pen a ding cih bang mate. Tua gelh ding. Tua khit ciangin ah tua nih gelh phot zezen dingin ah thunget kipan ding maw. Thunget kipan ding. Tua i thungette pen pawlkhat hong kidawng pah lian kha ding. Pawlkhat pen kal khat kal nih sawt kha ding. Pawlkhat pen kum 1 kum 2 sawt kha ding. Pawlkhat kum 20 a zong ngah nai lo kha ding. Kei bang 2000 kum a ka pat hi in ah, sorry, 2002 kum a ka pat hi in ah, tu dong ka ngah nai lo om ahi ve. Ahi hang a tamzaw tua ka gelhte a tamzaw pen, ngah khin maw, ngah khin in ah, tua ngah khitsate ka et cianga cik ni a ngah, cik ni a ngen. A laisai Topa lian sa mei, Topa in ah ka thungetnate hong dawng sam ei, kei leltak hong angvan sam ei cih lungdamna, tua ciangin ah a langkhat lamah Topa muan semsemna cihte hong om hi. Tua hi in, den a i gen mah bangin ah, hehpihna tawh makaite in ah zing ciangin ah dal khat ta, mate laidal dal khat ta tawh nei ding, i Lai Siangtho sungah zep ding, nambat gual teltel ding. Pawlkhatte nambat 7 zong kicing lo kha ding, nambat 10 bang hi mai ding maw. Pawlkhatte 15, pawlkhatte khat bek ta zong man kha thei mai ding hi. Khat nangawn a nget ding a thei lian khol lo zong om kha mai ding ve. In tua cianga ei a ding, ei mimal a ding maw, tua ciangin ah midangte a ding, tua nget kipan ding. Hong kidawn ciang Pasian hong dawn zia, mi khatpeuh tungtawn a hong dawng maw, ahih kei leh i siate tungtawn a hong dawng maw, ahih kei leh gam khat tungtawn a hong dawng maw, mate, ahih kei leh zusa khat tungtawn a hong dawng maw cih bang e. Tang mi siangthote bang hileh, Elijah bang at ding hileh, va-ak tungtawn a a dawn hun cih khawng om ding ahi ve maw. In bang, koici dana Pasian in thungetna hong dawng, ciamteh phei ding, tua khit teh hong dawn ni. Tua pen a khanga ei khan sungah i neih ding hi guai. Gelh suk ngiat ding maw. In tuni gelh theih loh zong, tu zawh kum 5 te i gelh pat zong om kha mai ding, phamawh lo. Gelh suk ding, ngen ding, ngah ding hi hang ei. Amen. Tua pen a dang tampi tak i sin beh kei leh zong hih tawh kisin ding, hih zui ngiat ding. Tua hileh Topa hoihna lah mu zaw semsem ding, Topa liatna zong mu zaw semsem ding, tua ciangin ah Topa minthang semsem ding. I upnate khang semsem dinga, amah itna le ama tunga i lungdamnate khang semsem ding. Midangte in ah, a laisai, hih pa, hih nu zong kei dan khat mah hi lel lo maw? Bang hangin ah i ci tuan zen hiam ci hong kankan ding uh in, aw, i kilamdanna om lo, kei sa pil zaw hi kei, a siam zaw zong hi tuan kei, a va zaw zong hi tuan kei, ahi hang aman thu ngen hi ven, ci ding uh e, mite in maw. Ina, amen. En tua ding ina, zing cianga kipan a kipan ngiat ding hi hang ei. Bawl pen khat ta bel i neih kul ve maw. Khai le guai, tua teng thupatna i neih khit teh, practical a zong i hih ding, engsa ina kipia pah suak hang ina, thungetna tawh kisai i seminar ding, ahi zah khat ina, thungetna tawh kisai vive mah, gen to in, tua ciangin ah ciapteh theih bangbang ciamteh to ding hi hang. En tuni-in ah tua na dinmun sang, ahih kei leh tua i dinmun sanga a sang nuam zaw teng na khut ung lam sin vua le guai, hehpihna tawh. Ei, lungdam ei, na na khia kik vo. Pasian nasepna ah tua sanga a zai zaw a, a kihel nuam teng na khut ung lam sin vua le. Ei, tam ei maw? Lungdam ei. Pasian kiang pan thupha tua i ngahsa sanga a tam zaw lai a ngah nuam teng khut ung lam sin vua le. Ei, na na khia kik vo le. Tua khempeuh i a tawhtang, tua i lunggulh khempeuh, tua i dinmun sang a sang zaw i tun nading tawhtang, tua Pasian nasepna, tua hong sepna sang a zai zaw a hong sem a, ei mahmah a zai zaw a hong zat nading tawhtang, Pasian kiang pana thupha a tamzaw i san nadinga tawhtang pen bang dang hi lo in ah thungetna hi hi cih kiphawksak nuam hang. Mi pawlkhatte in ah tua sang ka hih zawk nadingin ah laisim hahkat ning ei a ci om kha ding hi hang. Pawlkhatte in ah, sum nei zaw leng a ci om ding hi ve. Pawlkhatte in a lungsim sungah sum bekbek om in a sepnop khempeuh sum tawh teh in, sum a neih loh ciang vua ken nei lo hi veng cin excuse la in tua tawh ni tum den maw. In sum hi masa lo, pilna zong hi masa lo, cidamna zong hi masa lo, siamnate zong hi masa lo. Tawhtang pen bang hiam cih leh thungetna hi cih kiphawksak nuam hang. Hih thungetna pen Lai Siangtho thuthukpi tak zong theih masa kul lo hi guai. Thei kei ni a ci hi khang, awlmawh kei ni a ci hi khang. Ahi hang thuthukpi PhD khawng lak kul masa se lo e. Lai Siangtho sang zong pai kul masa se lo. Zingsang zong ihmu suak lo mahmah pipi a, thawh vanvan a, tai vanvan kul se lo. Na ci uh hia? Pau siam khawng kul se, Malay pau khawng, Sen pau khawng siam masak se kul lo ahi ve. Kua khatte, Sen pau thei leng tua ka ngah kha sumsa tamzaw ngah ning ci kha dih ve. Mate. Malaysia pau thei leng aw, hih pa nak cih nop mah sing e, gelgal ci. Pau i theih loh pen Pasian hehpihna hi maw tua munah. Pau theih zong kul se lo, kamsiam zong kul se lo hi. Pawlkhatte kamsiam het lo in pau bakbak hi veng maw. Kamsiam zong kul se lo hi thungetna ah. Hauh masak zong kul se lo, pil masak kul se lo, kamsiam kul se lo. Pau nam tuamtuam theih kul se lo. I lungsim pana, i lungtang pana hong paikhia hi zia. A gingkhia i pau theih kei le zong phamawh lo hi lai ve. Tun mipi mai-ah thungen dingte khawng mate, kiseh in ah thungen siam khawng ven maw. Pawlkhatte thunget siam a siam ngiat hi. Pai kei in vui cing lo mahmah in ah, pai daudau in Pasian hi leng a piak pah ziahziah nop a om ahi ve. Mate, pawlkhatte leuleu cia Pasian hi leng teihtak a nak pheh pana kaihkhiat nop kei a om ahi ve. In thungetna pen kamsiam kul se lo. Kihin cisak duaiduai in ah, ai kei leh ka kikamsiamsak in ah, pulpit tung bang pai ciangah khedap khawng suah in, pai khakha in, kun khekha in cih khawng a kul masa hi lo ahi ve. Lai Siangtho in bang ci, Hebru lian 4 a neu 12na, a neu 16na, Hebru lian 4 a neu 16na. Tua Pasian hong hehpihna tokhom ci. Tua tokhom maw, kumpi tokhom, Pasian tutna tokhom a gen hi a, tangmi siangthote i teldiak ding thu khat ahi hi. Bang hang hiam cih leh tanglai in ah tua tokhom nam kumpite tutna tokhom ah ama hong sap lohpi a kimawk pai thei lo e. Gentehna in ah Esther bu sung bangah zong i thei ve leh, Esther kumpi nu in ah, kei hun bel hi kei in ah, kumpipa in hong sap zong hi bek kei in, ahi hang ka sih leh ka sih ci hi ve. Sap lohpi a pai pen kumpipa in a ciangkhut zam kei ngiau mawk leh a kithat lian ding ahi ve maw. Tua hi in ah Esther in ka sih leh ka sih, hong kisam hi kei, ka hun a tung hi nai kei, ahi zongin ka pai ding hi ci. Tua hi in kumpipa i tokhom ah a pai ciang vua, nambat khatna den a gen mah bangin sapna a ngah kei vua le paikhuan a om lo. Sapna a ngah nangawn uh a pai uh teh, tua kumpi tokhom a va neh uh teh, dip kua litlitsa, lau le ling kawmsa pai uh hi. Kumpipa in a ciangkhut hong khak nam maw? Bang cih nam, mate. Lau mahmahsa, dip kua ling kelkelsa a pai tangial uh ahi hi. Ahi zong Hebru lian 4 le a neu 16na bang ci, tua hehpihna tokhom hangtakin ah bang ci, i zuan thei hi ci ve. Hehpihna tokhom maingal tak, hangtak a zuan thei. Ta neu neiten thei dih ve. I tate na, a deihnate hong nget uh teh, zum pipi a, lau pipi a hong ngen uh ahi a, ahih kei leh hong ngen ziau lel uh ahi a. Na ngaihsut theih pak kei vua le zing ciang mall na paipih leu cin. Naupangte tawh shopping mall pai pen baih lo ahi ve. Kei bang khatvei paipih ngei ka hih cianga tua kipan bel pha zo ei ci. Maingal taka ngah ngap uh hi lai ve, i neih lohte amau phamawh sa se lo e, hong muang mahmah lai dep uh in. Hong muang uh ahih cianga i leisak zawh loh bang ciang i lungtang na keng hi lo hiam mate. Leisak nuam, a hiang leisak zo lo. Pasian a pen hong pia nuam in hong pia zo hi se hi ve. A poimawh thu pen bang hiam cih leh en ngen lo. Ei nget lohna. Tate James in zong gen, i nget ciang zong lungsim man lo tawh ngen kha ci a tuamtuam. Tuate bel a damin gen to ni na. Tua hi in, tua hehpihna tokhom pen hangtak, maingal taka a va pai thei. Maingal lua kisa a, Rom a lian 8 a neu 17na bang bang ci. Tua Pasian pen ci hi ve. Pa cih ciang bek hi lo in ah, naungekte in ah, a pate uh, naupangte in a pate uh a sap uh teh, papa a cih dan vua. Mate. Pa Pasian pen papa ci thei kiaukiau hi hang ci. Amen. Abba a cih pen tua hi ve. Papa. Tua hi na, papa ci. Tai vilvil, maingal taka a anga va kidenna tu ding, i naupangte bang diang lai mawk uh, i maw i anga. Hi deih, hi deih, hi kei mawk mate. Ngen ziahziah, kisuang cih bang om lo. Tua lian in ah en zong, Pasian hehpihna tokhom maingal takin zuan thei hang a, papa, papa ci thei hang a, ama kiangah thu i ut hunhun in, i utna peuhpeuh pan, i ut zahzah, i ut hunhun, i utna peuhpeuh pan, i ut zahzah, maw, i ut bangbangin, kamsiam tawh hi a, kamsiam loh tawh hi zongin ci ni, ngen thei hi hang. Tua bang hamphatna pen hua tenga Pasian thei lote in a ngah loh ahi hi. Bangzahtan hau phial ta le uh, bangzahtan pil in siam phial ta le uh, tua hamphatna pen amau ngah lo a, ahi zongin ah nang le kei Pasian tate in ah i ngah hamphatna ahi hi. Tua hamphatna a ngah lote danin ah tamveipi tak i om kha bek a, hamphatna a ngah lote danin i om kha bek a, ahi zongin ah amau tawh kibang peuhmah lo hi hang cih tua kiphawksak nuam hi hang. I tapidaw nuntakna a gual, i guallelh pahpahna zong, ahih kei leh mawhna sungah i pukkhak pahpahna, lawmte pau leng i nungtolhkhak pahpahna bang zong i thungetna a tawm luatna hang hi zaw hi. I thungetna tawm ahih manin dawimangpa zetnate hong pai cianga nang zo lo pahpah, nang zo lo pahpah. Topa Jesu in ah Peter le nungzui dangte kiangah, na lungsim uh bel ut ahi zongin na pumpi uh thanem hi. Tua ahih manin ah thu ngen ni lo un. Thungetna a thupina muh beh thei semsem hi hang. Pasian nasem minthang khat in bang ci hiam cih leh, thungetna pen bangzah ta in ah thupi hiam cih leh, thungetna in, ahih kei leh thungetna tawh Pasian sep zawh zahzah sem thei hi hang. Amen. Ei sepna kiciangtan hi a guai. Kinak ciangtan hi ve, mate. Ei bel kinak ciangtan hi ve hang. Ahi hang thu i nget cianga ei khut ei khete khihcip hi ta hi ve. Ei ngaihsutnate a khihcip e. Pasian pilna a zang hi ta hi ve thu i ngette. Pasian hatna a zang hi ta hi ve. Pasian hauhna a zang hi ta hi thu i nget ciang. Tua hi in ah thungetna pen Khristian thu um, mate, ei thu um mite a dingin ah i galhiam lian pen, i gualzawhnapi pen, i thahatna pen, i kimuanna pen Pasian sep zah theih zahzah i sep theihna hi ci-in ah tua zong kiphawksak nuam hi hang. Thungetna om lo nuntakna pen vangliatna a om lo nuntakna hi. Thugen siam khat in bang ci, na theology theih khempeuh Satan a nuihza mahmah lel ding hi. Na thugen siamna, na lasak siamna, na kivaknate Satan a dingin ah bangmah hi lo hi. Ahi zongin khukdin suka thu na nget ciangin Satan lau in ling hi ci hi. Hi na sau hi a guai. Pasian thu khong thei kisa in khat veivei mate, en pen i siamna khong muang in ah, tuni praise and worship bawl ding, hua lai mun lian ah, hua ci lut ding in ah, ci ah kha ngaihsun kei e, khiang kei. Thugente bang gen dingin hih lai mun lian ah tua kammal guang ding, hih tengah tua tangthu, hih tengah tua a Greek kammal guang lian ding khong ci-in ah seh kei in ah kimuang lua hi nong ei ve maw. In i kimuanna lel pen Satan a dia nuihzak huai takpi hi. Amah leipian ma om khin hi ve. Mate. Bangmah a thei nai lo, tanlang pana pan ding bekin tuat leng zong Eden huan pan tanlang kah leh tun tan tam kah ta ngel dei ve maw. Pil mahmah ta dei ve. Ei zan mah mite hong kipilsak den i hih leh amah bel pil takpi inteh. Mate. Tua hin ei pilna ciangciangte pen maina hi lel ahi ve mah ding. A hiang thu i nget ciang lau in ah ling hi. Tua hi in ah i nasepna khempeuh zong a huam in ah en kik lehang, zingsang tho an huan, a dente gilkial hi lel ahi ve. Ne, sunsiah ne, nitak khuamial mah i gilkial kik hi den lele. Sum zongin khasum sang, a dente bei hi lele. Mate. Tua dana tawmvei, tawmvei, tawmvei thu a pai toto, pai toto in a bei toto. A hiang thu i nget ciangin ah hih leitung ciang bek hi loin vantung dong hi a, tawntung sung a kimangte ahih manin ah a bangci dinga hih zahta a thupi thungetna pen awlmawh lo kha pahpah mawk i hi hiam? Bangci a hih zahta thupi thungetna pen a ngen thei lo bang, ahih kei leh a ngen man lo bangin ah melhto pahpah mawk i hi hiam? Zingsang i thawh ciangin ah kongkhak a kiluai patta danin, mate, hua lam ngai in, hih lam ngai in ah, a phone khawng en zel, mate, i cici kei, a hiang i thunget ding ciangah hun ngah nawn lo. Tho vingvengin tuibuk paisuak in kileh kik in vaikuan hi mai. Thunget ding ciangah la hun ngah lo. A hiang a dang khat peuh a ding ci leh, mate, hun bel tawmta tawmta ngah veve hi hang. Tua hi in ah thungetna Pasian ngiat, i Topa ngiat in thupi a sak hi a, nang le kei in ah zong bang hangin ah thupi sa lo ding i hi hiam? Makaih Pilna bu sungah i gen, i gelh thu khat in ah bang hiam cih leh, leitung bup ah, mate, leitung tangthu ah ahi zongin, leitung bup ah thahat in, pilin, siamin, vanglianin ahi zong thunget a kisam lo ding mi khat a om hi leh, ci ve. Thunget a kisam lo ding mi khat a om hi leh, tua pen kua dang hi lo ding a, Jesu bek hi ding hi. Thunget a kisam lo ding mi khat bek a om hi leh Jesu hi lian ding hi napi, tua Jesu pen zingsang phalvak ma-in tho in thu ngen hi. Nasep ding tam lua, kiphu ziahziah, an nangawn ne man lo, a hia, mite ong tun ma, mite ong pai ma-in gamlakah na na pial, ahih kei leh na na gelkhia in ah thu na na ngen hi cih zong mu thei hi hang. A thungetnate i et ciangin ah, khatvei, kal khat ah khatvei khawng a va tai seisai a, mate, a va lol seisai a, tua a thunget ni sun pen upateng pai ni tawh kituak cih dan hi lo ahi ve. Zingsang sima ahih thu ong gen, a manmana maw, manmana ahih thu ong gen hi. Phalvak ma tho ci, khatvei la mi kiang pana paikhia in ah gamdaihna a pai ci. Bang thu ngen ahi tam? Pawlkhat ten thungen i cihte i deih teng ngen ziau in ah man ziau hi ve maw. Tua bek thungetna sa in ah, deih teng ngen in ah man, tua pen thungetna sa. Tua leh Topa Jesu in bang ngen ahi tam? Pasian hi, Pasian hi ven amah. Sep theih loh a nei lo pa. Aman bang ngen ahi tam? Bang hang thu ngen ahi tam? Thungetna pen pawlkhat ten ah i deih teng ngetna bek a sa om a, pawlkhat ten ah guallelh mana thungen a sa zong om hi. Pawlkhat ten ah zawnluat mana thunget a hahkat, thunget a kihahkat a sa zong om a. Tua ciangin ah siam loh luat man, ahih kei leh gualzo dinga kifit het lo, ahih hang gualzo nuam lua, tua hanga, tua hang beka thu a kingensa hi. Pawlkhat ten ah a diakin ah hih hun bit a Pasian nasemte bang, ahih kei leh tua dinga kithawite bangin ah, mate, ministry hih theih nadinga thu ngen. Gentehna in ah, maikal ah tua, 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 tua sem ding, tua hoihtak i sepzawh nadinga thu ngen. Mate, ministry pen a tuam, thungetna pen a tuam cih dan a khen i ve maw? A taktaka pen bang na hi hiam cih leh, thungetna ngiat pen ministry hi ei guai. Amen. Thungetna ngiat pen ministry hi. Ministry ka sepzawh nading thu ngen ning cih hi lo a, thungetna tawh ka ministry ka pan ding hi, ahi ve. I tel dia guai. Thungetna tawh hih ka vai lian mahmah ka pan ding hi. Thungetna tawh mission ka sem ding hi. Thungetna tawh tagahte ka huh ding hi. Thungetna tawh gospel ka pai ding. Thungetna tawh ka pawlpi a ding ka kipiakhia ding hi. Thungetna ngiat pen ministry hi a, ministry hih nadinga thungen hi loin, thungetna ngiat ministry hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Topa Jesu in ah, dena i gen a thungetna tuamtuamte banah, ama i leitungah hong vak lai in ah ci ni, a saupipi a thugenna Mangten discourse ci in ah, tua pen nih vei thum vei na na nei ei ve. Hin a masa pen bang minthang dia hiam cih leh mualtung thuhilhna ci in ah, vantunga om kote Pa aw ci thungetna tawh pansukin ta cianga, thupha ngah i cin kuate, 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 maden, tan na tan uh ciang, na piakkhiat uh teh cih thuhilhna saupi khat hong nei ve. Tua teng bangah zong thungetna hong hel a, thungetna ngiat nih vei a siang mahmah in ah, hong hel hi. Thu na nget uh ciang, an na tan uh ciang ci in ah, thunget zia ding a hilh bek hi lo, nih vei hi kei in ah, sagih nga vei dong tak hi maw. Thungetna cih kammal nga vei bang tua tengah hong guang in ah, tua khit teh Topa Jesu i thugenna a sau vevete lakah a sau zawzen dang khat in ah bang hiam cih leh, inndei tungnung thugenna hauh ci ding hiam, upper room discourse ci in ah, Johan a lian 14, 15, 16, 17 teng maw, tua teng a huam hi. In tua sung tengah zong thungetna tawh kisai, a kammal bekbek sagih vei bang hong zang in ah, amah ngiat in thu ngen, Pa Pasian tawh a kizopna tawh kisai, Pa Pasian tawh a kikholhna tawh kisai, tua ciangin ah thu um mite a ding, tua ciangin ah thu um lai dingte a ding, tua hun a suak nai lo, piak nai lo, eite a ding zong hi ve maw. Thu um lai ding cih, tuate a dingin ah zong thu a ngen ngiat ahi hi. Tua hi in, tapidaw na, i Khristian nuntakna pen, pianthakna tawh a kipan hi sam na ven, pianthakna le thungetna tawh ci mai ni, a hong kipan to cih ding ahi hi. A kikhen thei nawn lo hi a, koi thupi zaw cih theih zah, loh zah dong dingin ah hong kipan khawm hi a, tua tawh a kalsuan khawm le tua tawh a khup khawm ding hi hang cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. In thungetna om lo nuntakna, vangliatna om lo nuntakna hi a, thungetna om lo nuntakna pen Pasian khutzep a nusiatna, nang hian na tu o, kei pai ning ei ci. Thungetna om lo nuntakna pen a taktakin ah kiphatsakna lian pen khat ahi. Na ngaihsun kha ngeu hia? Hih tengah tuteng na kiphasak uh hia ci-in hong dong leng kiphasak a ci-a khut lam khat zong om lo phial ding ve. Kei kiphasak lo, kei kiniamkhiat. Kei hih tengah nu dan hi lo. Tengah pau gawhgawh nu mate. Khedap tulsanga pai gaugau nu dan hi lo. Zen ei. Khedap tulsang bul khempeuh kiphasak cih bang zong hi zenzen lo ei. A hiang ko ka neu lai vua tua dan giugiute beng kiphasak a tuat hi pong kai ve vua. Tua ta lua cihna hi mai lo dia. Hin, bang hanga thu ngen lo, kei hi zo ing, kei piang ing, ken sem thei lel ing, Topa lo tawh kei pai thei lel ing, Topa lo tawh kei piang lel ing cihna hi a, kiphatsakna lian pen khat ahi hi. Tuaite, thungetna i ultunsak kei leh, i masak kei leh, angsung khualna kiphatsakna tawh vai a ding ma a pang i hih manin ah mawhna lianpen khat a bawl hi hang. Tua hi in thunget lohna tawh mawhna bawl hi ve. Baih na sa uh hia? Sep a kul hia? Kul lo. Mawhna pen tampi tak maw, bangmah sep kul lo a kibawlbawl hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in ah hoih hi cih thei napi cin na hih kei leh mawhna hi ci ve. Aina, hoih cih thei napi hanga tu ziauzuau mawk, lum thapai mawk, ahih kei leh nusiasia mawk i cianga bangmah sep lohsa mawhna bawlbawl, tuate laka i thunget lohna zong mawhna hi cih tua zong kiphawksak nuam hang e. Tua hi in ah, tua hi leh bangzah, bangcia tua thungetna, dena i gen mah bangin ah, ngetna bek hi lo ahih leh thungetna in bang hiam? Thungetna pen ministry hi mah hi. Mate, thungetna tawh na khempeuh pat ding hi. Tua hi leh bangcia hih thungetna hih zahta thupi a, thu ngen a cih ciang ngen bek a ngen ding maw? Ngen bek a ngen ding i hih kei leh a dang bang teng hih ding hiam, bang hiam cih tawmkhat en to lai ding hi hang. Thungetna i cih pen Lai Siangtho i et ciangin ah, a masa penpen in deihngetna nangawn sangin Pasian tawh kikholhna hi, relationship mate, Pasian tawh kizopna, kikholhna hi cih tua kiphawksak masa nuam hang ei. Tua ahi ve Topa Jesu i hih pen. Vantungah a om lai in ah, vantungah Pa Pasian tawh maitang kingat a kiho hiathiat thei uh. Maitang kingat a kiho hiathiat thei pen leitungah hong kum in ah mi a hong piang mawk ahih cianga, vantungah a om lai dana, tua dana kiho theihna piang nawn lo suak ve. Tua hi in, ahi hanga tua a kizopna uh pen mah Topa Jesu in ah lunggulh mahmah ahih manin gamdaihna ah paikhia ngiat a, Pasian tawh hun a la, thu a ngen ngiatngiat ahi hi. Tua hi in Pasian tawh kizopna thupi sa mahmah leh ama i bangci ding hiam, ama a dinga a thupi pen ahih manin zong, singlamteh tungah kikhai hun bang en pak lehang, a kipangbet lai in ah, na lua ei, hong bengbeng kei vua ci hia guai. A kituat ciang, nuih tua na veh a ci hia. A kisil, a kicilphihte nena ki-uaisi a ci hia. Pau het lo ahi ve. Kimawh paih ziahziah dawng se lo. Kitum, kisui, kibeng, kicilphih, pau se lo. A lu kitunsakin kihihmang, pau se lo. A khut khawng si tu kilh kikilh ci ni, a lu khawngah ling lukhu sau mahmah, na mahmah dingte khawng, le man nih nih pha ci tua namte. Kikhusakin ah pumpeng tawh kisatsuk lai nak nat ding ci leng, kap ngaungau ci bang om se lo. Thuak ngiungeu hi ziau. Ahi hanga a pa in a taisan ciang bang ci hia le guai. Kap ngiungau ahi ve. Ka Pasian, ka Pasian, bang hangin hong taisan na hiam ci ahi ve. Tua hi ve relationship, kizopna, kilawmtakna hoh ci ding hiam maw, i kizopna a thupina. Tua pen na pen, tua kizopna a kitat pen ahi ve na penpen. Mihingte Pasian tawh hong khen mawhna i cih zong, mawhna i cih pak leng na lopi, mate, mawhna na lopi e. Zaw khem phei pak in ah, heng lam khat khem in, lam khat khem in, a den ciang mangngilh ahih ciangin kitukalh lian. Na sam lopi e. Mark Twain in, Mark Twain cih pen America te tuma kum 100 val deuh lai-a, mipil mahmah khat le, ciamnuih siam mahmah khat in, na khuak a hoih mahmah kei le zuau phuak vet dah in ci. Bang hiam cih leh khuak hoih mahmah zek kei leh zani i phuah pen tuni mangngilh ta i cia maw? I phuahnate na phawk lai e. Tua i cia ei lei kitukalh mang. Tua hi in ah, hih kizopna a thupina. Topa Jesu in hih kizopna a kitat ciangin a na sa penpen. Eden huan sungah Pasian tawh i kizopna hong kitat tua pen a na penpen. Pasian in ah zong tua pana kizopna kitat lua kisa mipa le minu, mate, Adam le Eva huan sung pana a sawl a bengkhia ngiat ahi hi. Tua hi in Piancil a lian 3na ah tua mawhna hong lutna ahi zongin, Johan a lian 4na ah Pasian biakna Pasian Kha hi, thuman thutak le lungsim le thuman thutak tawh i tua Kha pen i biak ding ci-in ah hong gen hi. Tua ciangin ah Johan masa lian 4 a neu 19 cihte ah zong kimu thei a, thungetna i cih pen Pasian tawh kizopna ngiat hi in ah, tua pen a ei nuntak nadingin i lungsim, i kha ading, i feeling, i emotion ci ni, i hihna khempeuh adingin ah a thupi penpen ahi hi ci tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in bang hangin thu ngen i hiam cih leh, nambat khatna ei lunggulhna hang zong na hi masa lo lai. Pasian ngiat in ah kizopna lunggulh. Tua kizopna pen a diakin ah i thungetna ah a piang diak. Mate, ama lunggulh masak. Tua ciangah ei zong i lunggulh dinga hong bawl leh a lunggulh zo lote a dingin ah bangci, thu ngen ni lo un ci. Thessaloni masa lian 5 neu 17na bangci hia le guai. 18na ah thu ngen ni lo un ci. Mate, thu ngen tawntung un. Sawlna hi ve. A cian piak hi lo hi ve tua. En bel a cian piak dana tuat mate. I dip kuat teh operasi khawng om ciang ngen samsam kha mi zezen. Operasi te a uniform silh te ciah cianga bel ni thum thum bang kizom a thu ngen nawn lo. Pasian tawh hong kinaisak zawhna khat peuhpeuh pen thupha hi guai. Tua hi teh khat veivei operasi pen Pasian hong sawl hi kha ding hi. Khat veivei i cinatna pen Pasian letsong na hi. Hong piak letsongte lakah a manpha mahmah na hi ei ve. Bang hang, tua i cinatna tungtawna amah belin, ama tungah kinga in, amah tawh kizom. Tua pen sum le paite tawh lei theih ahi vet lo, manphat cih takah a manpha a thupi mahmah. Ahih cianga cinatna letsong lian mahmah hong pia na hi thei maw? Khat veivei tuahsiatna letsong lianpi hong pia na hi. Launa lianpi hong pia. Tua pen dawimangpa kiang pan cih bang hi den sam lo hi ei guai. Pasian tawh i kinai zawk nadinga hong piangna khat peuhpeuh pen thupha. Tua hi in ah, tua pen Pasian ngiatin a deih le a lunggulh le a pat hi a, nang le kei in i zop ding hong sawlna hi cih thu masa ah gen nuam hi hang. Thu nihna ah hih thungetna in ah bang hiam cih tawh kisai ah, thungetna pen worship hi ei guai. Praise and worship ci ngakngak hi veng maw? Ina, thungetna ah zong praise and worship om thei e. Topa lian mah si cia ci i kam tawh gen ziau, i lungsim tawh pulak ziau. Tua zong praise ahi ve maw? Tua cianga ama liatna, amah lian ahi cia, ama liatna, ama muna a koih suak hi cianga worship hi pah ahi ve. Tua hi in thungetna pen worship hi. Deihngetna bek hi zenzen lo a, cihmawh tunna bek hi zenzen lo hi. Mate, worship hi. I ci gen leng worship laka worship sang pen suak lai ve. Bang hang hiam cih leh, kei bangmah hi keng ei, nang hi ci-a ci-a, ama tungah a kinga thu a ngen ta suak hi cia maw? Ken nei keng ei, nang nei ci-a Topa. Ken hih thei keng ei, nang hih thei ci-a. Kei hi zo keng ei, nang hi zo ci-a. Kei zawng ing ei, nang hau ci-a. Nang hi ci-a, nang, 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 Pasian a ki-focus ta hi ve thu i nget nak leh maw? Thu i nget nak leh Pasian a ki-focus ta hi cianga tua pen worship laka a sang penpen hi pah. Khat veivei laisakte a music peuh focus thei veng maw? Praise and worship khawngah aina khat veivei bek hi sam e, tam vei sam kei. A timing khawng auh veivei leng zong senpi lo ahih cianga khat veivei la pawlkhat pen haksa lai e, ki-auh thei gige ci khawng hi. Khat veivei i focus pen kilaih vat thei e maw? Pawlkhat a praise and worship makaite hoih sa lo mah men na en en ci khawng om e. I focus khawng kilaih thei sawsawp. Ahi hang thu i nget ciang Pasian nambat khat a a koih vilvel, a sang pen mun a a koih ngiat i hih cianga maw, tua pen worship hi ci. kiphawksak phapha nuam hang. Tua ahih manin, dena i gen Johan a lian 4 a neu 24na bangah Pasian pen kha hi. Koici biak ding, koici kizop ding, thu koici nget ding, mate, lungsim le thuman thutak, ahih kei leh kha le thuman thutak tawh ci hi. Late nambat 95 tang 6na zong kimu thei hi. A thumna ah thungetna i cih pen bang hiam cih leh, ei deihna le Pasian deihna i taihna maw, guitar taih danin no tawh leute master key tawh a taih hi hang. Pasian pen i master key, ei pen flat pahpah. Deldel. Tengdel, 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 tengdel a ci ding pen tengdel, tengdel, tengdel ci deldel thapai kei. Pasian tawh i key kituak lo den kei ahih cianga thu i nget ciang a key a taih hi ve. Pawlkhat in upna i cih pen ei deih banga na khempeuh hong piang ding upna pen upna sa hi hang hi. I mite sungah maw, thu umte sungah ci ni, thu umte sungah 90% valin um mai ing. Upna i cih pen ei deih banga na hong piang ding upna pen upna sa hi hang hi. Gentehna bang kei cina dam lian ding, tua pen kei upna, kei up banga piang ding, tua upna sa hi ve. Khasum sa khang le ut. 1800 a sang pen in kum thak a kipan 2200 sang ding Jesu min tawh ka la hi bang hi ve aw. Um lua hi ngiat, um lua ngiat. Tua pen upna sa hi hang hi. Upna, Lai Siangtho hong hilh upna pen bang hiam cih leh, ei deih banga na hong piang ding hi lo in ah, Pasian deih banga hong piang pen kei a dinga a hoih pen hi cih i upna hi. Amen. Pasian deih banga hong piang pen kei a dinga a hoih pen hi. Ka dam ding a hoih ahih leh tua dam ding, ka dam ding hi ci-a um. Tutung bel a sita dinga Pasian hong seh ahih leh ka sih ding hi, Pasian deihna hi ci-a um. A si ding pipi upna tawh nuntak sawm gaigai, si mahmah kei ning, hih sihna tumbuzial in ah dawimangpa ka denna hi ci tang kei. Sihna tumbuzial, i tumbuzial hun ding pen tua ni ciang hi. Sihna aw, na guk koi a om hiam ci-a sihna a to ziahziah ding, sihna tungah hanla sa a, a gualzo ding. Ahi hang tua ni ma ciangciang ahih leh phu lo ding, i Topa hong pai pak kei leh maw, phu tek ding hi hang. Ka gen zelzel ing in ah, thupi ka sak mahmah. Ka hua lamah ka sangkah lai-a ka mentor pa maw, Doctor Muang in ah mentor cih bel tel diakin zing ciang mentor pa hong hawh ding ahih cianga, hih ka mentor pa pen 2014 ah hong nusia hi ve. Hong nusiat ma deuh a, amah pen tua kei tawh ka kimuh zel lai khawngah zong bel prostate cancer a nei khin hi in ah, a kibawl toto hi in ah. Ahi hang 2014 hua lam khatvei ka va zin kik a, na na dau mahmah ta e. Tua ma deuh a, a pawlpi mite khat pen hankuang zuak om hi nawn ngai ve. Hankuang zuak om in ah, amau kilawm ta uh in ah, ni khat ngap pha lo sasa a, ka hankuang ding lei khol leng hoih inteh ci. Pai a nih vua pai uh. Pai ngiat, hankuang sai ah kigual deudeu, en hoih a sak zo deuh nih le thum khawng om dan ahi ve. Ka kituak mah dia maw ci a, sin ngiat ci a man. Sin siset e ci. Hih pen tawm khat kol deuh ve aw, pian nang a. Sin ngiat in amah tawh kituak nop a sak penpen lei in ah, ciahpih in a inn nuai a koih ngiat hi. A zi in bel tua bel haksa lua ci. Thuak hak peuhmah ei tua bel ci. Ahi hang amah kinak gin in ah, a zi nusia di ta i cia maw. Ama nasep pen gentehna bang January kha bangteng hi, February khate bangteng hi. Amau lam bang hi leh, November kipat lam khawng a vuk kia ta i cia, tua vuk kiat ma deuh a sing khawng na kholkhol ding ci dan e. Vuk kiat sunga inn sung a lumsak nading vua. Tua i cianga hih kha pan, hih ni pan hih ni ciang pawl sing tom ding ci dan e, aman na khempeuh sehsa gual sitset in ah. Tua cianga a computer khawng a password khawng vek a pia sitset e. Na khempeuh ready sitset. A laibu zong a deihsak teng hih laibu pen tua pan zang thei ven teh a cihte a man hawm zihziah e. Tua hi in kinak gin lua. Tua le ka va hawh leh, amah tua hun lai-a ni khat a nai khat nai nih tu zo liamliam in ah, tua a tut zawh cianga a email check, article khawng a gelh ding pawlkhat om lai ciah a ngap khopkhop khop a gelh in, a sawt lo a Topa tawh kimu ta ding ka hih cianga, na zo lopi a ka laklawh nusiat ding deih keng. Tua cianga citak lo a ka om khatpeuh a om kha hiam cih ngaihsun ing. Citak lo a Topa mai ka muh ding mahmah ut ngiat lo ka hih cianga, email te zong thuh ding teng hoihtak ka thuk ci hi ve. Ina hih tantan kei e. Va pai, va pai in tawmvei va khawkhawm in tua ciang thu khawng ngen. Ka ciah ding cianga kongkhak pan ka pusuah ding teng sam kik in, "Hey, Brother Kim," ci ka et kik a leh, "Kimu kik ni ei," hong ci se hi ve. Vantung lam kawk to in tua zawh kal khat lian cianga hong nusia. In ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, tua hun cianga a hun nunung ahi lam zong a man thei ci ni. Topa hong damsak in cihte a man ngen nawn lo e. A yang Topa ka ni cing nai lo deuh ahih ciangin hih na ka sep zawh nading tha hong pia o ci. Nang tungah na khempeuh ah ka cihtak zawh nadingin tha hong guan o, pilna hong guan o ci. Hih to in ah ready mahmah e, ready mahmah. In tua hi in ah thungetna, ahih kei leh upna i cih pen Topa i deihna, ama geel pen a hoih penpen ahi ve. Thungetna tawh en Pasian lungsim laih thei lo hi a ngei guai. Thungetna tawh i laih pen bang hiam cih leh ei lungsim laih. Tua pen Pasian lungsim tawh a kituak ding githa taih dan ah a taih i ve. Tua hong kitaih, hong man lian cianga na khempeuh a hoih a hoih hi mai. A hoih pen dinga Pasian a geel ahih cianga. Tua hi in thungetna pen Pasian tawh kizopna hi, kikholhkhopna hi. Thungetna pen worship, worship sang pen khat hi. Thungetna pen Pasian tawh i key, i kitaihna hi maw. Master key tawh i kitaihna hi. A lina le tawpna ah thungetna pen i lungsim sungah gualzawhna, daihna taktak i ngah theih nading le tua tungtawnin kikhel a Pasian vangliatnate i muh semsem theih nading hi cih maw. Thu lina gen nuam hi hang. Leitung i hong piak theih loh, Philippi a lian 4 a neu 6 le 7na a gen ahi ve. Na kisap khempeuh, na lung hihmawhna khempeuh ahi zong, na kisap khempeuh ahi zong, a vekin a Topa ap un, Topa kiang tun un ci. Topa kiang tun un ci. Ahi zongin ah, bang ci ta? Tua hileh Topa kiang pana hong pai kuama tel zawh loh lungnopna na ngah ding uh hi, ci ve maw. In en pen i piahtana, i haksatnate kua kiang tun? Mi kiang tun hi ve. Aina, mi kiang tun lehang bang piang ahia guai? Hong kihuh ziahziah hia? Hong huh zo. Pawlkhatte hong huh nuam mahmah, hong huh zo lo. Pawlkhatte in hong huh zo ding hi napi, hong huh nuam khol lo. Mate. In, i buainate, i haksatnate mi kiang tun pahpah i ve en. Ahi hang, hih Lai Siangtho mun in bang ci, Philippi a lian 4 a neu 6 le 7 in ah, i tut nading, i pulak nading pa pen mi hi lo in ah, bang kua? Pasian hi. Thungetna a gen maw. Na deih khempeuh na ngen un, na haksatna khempeuh ama kiang na tun un. Tua hileh aman hong dawn ciangin, ei deihna tawh kituakin hong dawng a, hong dawng kei zongin lungnopna, kuamah dang i piak theih loh, bangmah dang i piak theih loh lungnopna hong pia ding hi, ci. Tun dena i tua i gen tawh tawm khat zom kik lehang, kuamah hong piak theih loh lungnopna hong piak ciangin ah, ei deih dan liana hong pia lo, ei deih, ei thunget hong dawng lo ci mai ni. Ahi hang ama hong dawnna pen hoih zaw tawntung ahi ve. Amen. Ama hong dawnna hoih zaw tawntung. Pawlkhatte i thunget dan lian hong kidawng hileh, a si khin khawng zong om ding. Kawlgam khawng om zong om ding. Australia khawngah om zong om ding, US khawngah om zong om ding mate. I thunget dana hong kidawng hileh tua i zite zong i zi hi khol lo kha ding. Tua i pasalte zong i pasal na hi khol lo kha thei ding. Tua hi in Pasian in ei a dinga a hoih zaw thei den e. Tun kei kum tam sim ta ka hih cianga ka etkik ding nang tam pian ta e. Ka phawk kik theih nang tam pian. Tua ka phawk kik theihnate ka etkik cianginah, gentehna in tuma kum 20 lai, tuma kum 30 lai-a ka thunget, tua Topa in tua kei nget dana hong dawn loh nak nuamsa mi ngei ka cih tawm nawn lo ahi ve. Tua in kei nget danin hong dawng zen hileh tunin bang ka suak zen tam ka cih maw? Tam peuhmah. Tua khitteh tua a kei deih dana hong dawn loh hang, tua a kei deihna sanga a hoih zaw thamthama hong dawng ahi ve. A thuneu mahmahte lakah, tuate lakah a thuneu mahmah khat hong gen leng. Zingciang bawhlung sui dih ciang maw? Tan 9 tan 10 ka kah lai-a Tedim ah pen vai dang zong om khol lo ahi tam, i muh ding, i uk ding, i en ding dang zong om khol lo ahi tam. Kimawlte ki-eng mahmah ahi ve. Kimawl siamte bang nungakte kam pana a min uh kiza mun lua ahih cianga tua a kimawl siamte ki-ut ngiat e. En kei bang a ut ngiat pawl. Ut ka hih cianga zingsang nai 5 tho lian. Tai pah teuteu kifit hi ngiat. Kifit. Banga zat ding hiam bel thei lo. Kifit hi ngiat. Tua cianga Pasian tawh kop hi ngiat, thu ngen ngiat. Biakinn sungah pai khuk din lian, thu ngen. Thu nget khit cianga tai. Tawmvei khitteh khuavak pan hi liang ahi ve. Hanciam lua. Tua ka lunggulh mahmah pen bang hiam cih leh taine pine pai kha ding. Tua hun lai-a taine pine a kimawlte pen Yangon khawng, Taunggyi khawng, Myitkyina khawng, Sittwe khawng ahi ve. Ut lua, eng lua hi maw. Hanciam cih taka hanciam. Ahi hanga khat vei beek tai pai kha lo. Pai zo lo. Nambat khatna tua sen zong hi khol lo. A nambat nihna ah, kimawl ding hun tata khawng ciang cina phadiak kei. Ahi hang tu lamteh ka ci ngaihsut teh, tua khawngin a tua a siam lam, a madawk lam khawngin pa leng, tua dana a pa tampi tak pen guih theih kham theih tawh hong kizom uh e. Ina, hun zong tam bei ina lungsim lalthang pian, palang pian cih khawngah om suak e tampi. Tu lam ciangah ka ci ngaihsut teh, tua lai-ah ka ut mahmah Yangon pai kha ding cih, tun Yangon ah la ka teng a. Tua lai-ah ka ut mahmah Taunggyi pai ding cih, tun Taunggyi ah tentan pian ka pai zel a. Tua lai-ah ka ut mahmah Myitkyina, tun tentan pian ka pai zel a. Pai lua kisa, mai kha ni 20 a ka pai ding mah ki-cancel khin zen ahi ve. Vanleng ni kha thum leng lo ding ci ngiau maw ka ci ciang maw. Cancel. In ka gen nop pen bang hiam cih leh, tun ka ci ngaihsut cianga, tua lai-ah ka thungetna pen Pasian hong dawng het lo ahi ve. Ka thunget bel tawm vet lo. Pai, zingsang tung zong thu ngen, sun ciang zong ngen, nitak a zong ngen. Kuamah gen khol lo hiang ut lua hi ci lungsim ah ngen den e. Khami zezen. Tua hanga khami zezen. Ahi hanga ka thunget dan hong kidawng vet lo. Ahi hang tun ka ci nget kik teh tua lai-a kei deih dan hong kidawng lo. Tua pen a hoih zaw. Ahi hang tua lai-a kei deih dan hong kidawn lo hang tun tua lai-a ka pai nopnate khawng hong puak ina, mate. Buanlak khawng tai vanvan dinga hong puak nawn loin biakinn sunga thuhilh ding khawng hong puak e. Amen. Tua hi in Pasian in i thungetnate ei sang hoih zaw thei den hi ve. I naupangten suak lu vive ngen le i leisak hia guai? A lim hia? Lim. Ahi hang suak lu vive ne leu bang ci ding? Si lo dia. Amau khasia hi ve piak lote, ahi na. En a hoih zaw pe nuam e. An hoih zaw, an pha zaw, an lim zaw pe nuam hi ve. Amau ngaihsutna bel hih suaklu khat ne khin khat duh, khat ne khin khat duh, chocolate bung khat ahi ve amau duh pen. In, tua dan lian hi. En zing cianga piang ding zong thei lo mate. En bel ngen, nget khuan bel ngah lua lai san ngen un hi ngiat ahi ve. I nget ding bel ei tavuan hong kisawl hi in, i ngen nuam kei phial zong nget ding hi, tua pen sawlna i cia. Amen. Galkapte in ah thu sawlna a pai cianga ut in ut ta kei leh zankim zankhanga zong pai uh hi ven maw? Tua dan hi. I galkap bupipa, kumpite kumpi, topate topa in hong sawl hi ngiat. Sem ding. Tua i sepna ah ei deihte khempeuh ngen thei hanga, hong pia ding pa in ah ei deih sang, ahih kei leh ei ngetna a hoih ahih leh hong pia ding a, a hoih ahih kei leh tua sanga hoih zaw hong pia den hi maw? Amen. Tua sanga a hoih zaw hong pia den den hi. Pawlkhatte in ka vai sawt kikhak sam ei, kum Malaysia tawng ten kei veng aw, kum tam kei ta khawng ci ding mate. Na thungetna khiam vet kei vo. Topa in ah na nget, nidanga na ngette sang a hoih zaw, a hoih zaw hun, a hoih zaw mun, na khempeuh aman a hoih zaw thei, en bel thei lo. Ei ngaihsutna bel tu laitak bel hun hoih zaw hi khol lo ahi ve maw? Ahi hang Topa in ah tangtawng pana tuni a le-et kik thei pa in a hoih penpen a mu a, a sem ahi hi cih tua nambat lina ah kigen nuam hi hang. Tua hi in thungetna pen dena i gen mah bangin ah deihngetna bek hi zenzen lo hi. Mate, relationship, Pasian tawh kizopna hi, kikholhna hi, Pasian lunggulh penpen tua hi. I nget pen hong pia pah lian le ei kileh kik vingveng ding, halleluiah ci dingin ah ama kiang pai kik kik nawn lo ding i cianga, aman ama kiang pai kik kik ding deih i cianga hong pia pahpah khol lo zong na hi ei ve. Na ci uh hia? Aman hih na dangte sangah aman i kizopna thupi na sa zaw hi ven. Hih kizopna pen hi ven tawntunga kimang ding. Amen. Sum teng khat ngen lecin zing ciang pukpih ding na hi ve. Aina ngah leteh, ahi hanga tua na ngah pak loh tawh amah kizomzomin amah pen tua, aman tua teng nuam masa. In ei a dinga zong a hoih zaw na hi lai. Tua in ah tawntunga dinga hong bawl hoih zaw lai. Tua hi in ah relationship mate kizopna hi, worship hi, Pasian key tawh i kitaihna, master key tawh i kitaihna hi a, i lungsimah lungdaihna, lungnopna lianpen i ngah nading le kikhelna lianpen i ngah nading hi cih tua i phawksak nuam hang ei. Tua hileh thu ngen cih limlim a kammal tawmcik khat et beh lai pak ni. Ngen a cihte a khiatna bang ahi le guai? Bang teng i ngaihsun thei a leh? Thu ngen cih ciangin ah ngen hi limlim ahih ciang en nei lo cihna. Aina, en nei lo. En i neih loh hang a nei khat om cihna hi ve. Amen. En i hih zawh loh hang a hih zo khat om cihna. Tua pen ei thu um mite bangzah ta hampha i hiam cih leh, tun biakna dangte na ngen uh hia? Gentehna in ah Kawlgam bang hileh Kawl biakna na nget uh hi ve. Ahi hang kua kiang ngen na hi vua ci-in va dong leng maw, buai peuhmah uh. Thu ngen ka cih sam uh hang, thu khat peuh a ngaihsun hi lel ung e, ka lunggulh khat peuh a ngaihsun hi lel ung e, ci mai kei uh ahi ve. Bang hang? A nget nading pa, a nget nading nu om lo. Ei thu um mite i hih leh mimal Pasian ngiat om e. Ama kiangah pai, ama kiangah ngen, aman nei, aman hong pia zo, aman hong pia nuam, en nei lo. Amah pen khut nei a, a zan thei pa, vantung le leitung a bawl pa. Mi a te dan a khut nei biambawm a bangmah sem thei lo hi lo. Mit nei a bangmah mu thei lo hi lo. Ei a pen personal ngiat mate. Tua hi in ah, tua pa kiangah a ngen. Tua hi in ngen cih limlim in ah, ei neih loh lam hong phawksak hi. A nei khat om hi cih hong phawksak hi. I kisap khat om a, i hih zawh loh lam hong phawksak hi. I deih khat om a, ahi hang i neih zawh loh lam hong phawksak hi. Ahi hang a langkhat lamah hong hih thei, hong sepsak thei ding, hong pia thei ding khat om ahih lam zong a thakin ah i phawk theihna ahi hi. Tua hi in tun, tua leh ei neih loh khat ngen i hih leh i nget thu i theih a kul dia guai? I deih thu i theih a kul dia? Mi tampi takte i thungetna na ngaihsun leu cin maw, a mumal mel om lo ahi ve. Kician vet lo. Khat veivei Pasian bang hi leng bang a le ka piak ding ci-a i ngaihsut i lungkham kei om ahi ve. Thu ngen, Topa Pasian thupha hong pia ngiat in ci se. Ngiat. Thupha hong pia ngiat in ci. Sia bel sia sam ki e maw. Ahi hang Doctor Muang kiangah, Doctor Muang, thupha hong pia o ci pong leng, nak buai di ve. Ahi hanga thuphate lakah tua i kisap, Doctor Muang, tun sia lim mahmah khat hong taih di ve ci leng, pia o leng ci pah lian ding ahi ve. Na up kei vua le na sin leute zing ciang. A ngen i cianga maw guai, i nget thu a kiciat ding thupi hi. Amen. Ei ngiat in i kisap thei ding. Tua cianga tua i theih i kisap pen ngen ngiat ding. I nget thu thei ding, i kisap thu thei ding. Tua i kisap thu pen i nget hi ding. I nget pen bang hiam cih thei. Tuni ngen in zing ciang mangngilh cih bang nimnum den kei dana paipai lo ding e. Mi tampi takte in i thunget mangngilh hi ve. Pasian bel hehpihna tawh kidim lo mahmah in, a khuak hoih lo mahmah i cianga, tu khawngah i ngette tu zawh kum 5 teng piak pat zong om ding e. Ngettak na sa uh hiam? Kum 15 phak a zi ngen in ah, kum 37 a phak teh ngah pan cih khawng zong om ven maw? Amah bangin mangngilh kei ta. Pasian in bel pia lel e. Aman mangngilh lo. Ahi hang ei lampang panin ah i nget i theih ding. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah thunget dante hong gennate en lehang, a kician mel lo, a mumal mel om lo cih dante pawl pen Baal kamsangte pawl i thungetna dan khawng na hi zaw hi. Pasian mite thungetnate kinak ciat thei hi ve. Topa Jesu in a hong hilhna bang ci? Nupi khat, ahi lo, lengla khat hong pai in a lawmpa kong kiu. Lawm, kong hon o, tuni zin nei ing ei, an kisam, khomun, pongmoh, lum, bangzah ci ta? Lum nga ci mai ni. Pongmoh lum nga kisam ing. A lum a gen linlian. Ante. Nupi nu hong pai. Ka thu hong khensak in. Thu nei ahi ve. Ka thu hong khensak in. Kician lianlian e. Paul i thungetna zong a pum tungah ling bangah do khat om, na sa lo mahmah i cia, tua a dingin thu ka ngen ci. Ahi hang tua a dingin a ngah lian hia? Ngah lian lo. A ngah lo hang a hoih zaw khat ngah. Bang ngah hia leh? Bang ngah hia leh? Kiniamkhiatna ngah. I thungetna hong kidawn loh tampi takin zong kiniamkhiatsak hi. Tua pen Pasian muhna a manpha zaw thamtham na hi. Hong kidawng lianlian le kinak phatsak dih veng. E no, cina mawm, thu ngen lo na hi ua, ken kei ka cidam, ken thu ngen. I thunget khong ngah lianlian leng tua ci kei mawk ding hi ve, mate. Pai hi laulau kei dih ve. Paul in bang ci? Thumvei dongtak thu ka ngen ci. In ngah lo ei ci, lamdang sa ei ve. A dangte, a dang, a lunggulh dangte ngente thumvei dongtak ngen khol lo hi le kilawm. Thumvei pen ama dia tam pian dan ei ve. Thumvei dongtak ngen ing. Ahi hang ngah keng in ah, Pasian in kong hehpihna nang a ding kicing khin hi, hong ci hi. Tua ahih manin ka kiphatsak khak loh nadingin ci ngiat ei. Tua ciangin ka hihna zah sanga kei nong pi bawl zawk khak loh nading uh hi, ci ei ve. Ama hihna zah, amah pen nungzuipi, misi thosak pa hi mawk ahih ciang, mite in thupi sa lua a nung khawng a zuih huhu ding uh ut lo dan ahi ve. Tua pen Pasian deihna zong hi lo. Pasian nasemte i pahtawi hanga thupi bawl lo mahmah Pasian zah a muh ding cih bang hi zenzen lo, mate. Ka hihna zah vala hong kithupisak ding deih lo, Pasian in deih lo. Kei mahmah zong ka kiniamkhiat nading. Tua pen a dang khempeuh sanga a thupi zaw, a manpha zaw na hi e. Kiniamkhiatna. Tua hi inah Pasian kiangah ngen ding, i nget pen kiciansak ding, a mal omsak ding. Tua hi in dena i gen, tua i laidal penah at lianlian kician lian ding hi. A kician nimnum lo pen ki-at thei lo ahi ve. Lai i gelh ciang Mangte inah, writing makes perfect maw hiam khat ci ven. I thu i ci gen ziau sang gelh lehang kician zaw lai maw. In a kician lopi kigelh thei lo ahi ve. Gen nop thu a thei mel lo khat in lai gelh le tuk zo thei mahmah lo ahi ve. A hiang a gen nop tek thei sitset tel sitset le hong zo pah ziau ahi ve. Tua hi in kician mate, tua hi in at lehang kician diak lai hi. Pai ta zing ciang i at ding hi in cin. Tua hi inah thu a neipa kiang ngen, tua cianga ngen i hihte ei neih loh ngen, ei hih zawh loh ngen, i nget thu thei sitset mate. Tua banginah i nget ding thupi hi. Tua cianginah hih tawh kizominah bang gen nuam lai hiam cihleh, guai, thu i nget ciang e, ei neih loh veve, ei hih zawh loh veve a ngen i hih teh, i hih zawh loh dingte mah ngen leng na ci uh hia? Na lianpipi mah ngen leng e. Amen. Na thupipipi mah ngen leng e. Tua i thungetna hong kidawn cianga ei a ding bek hi lo, mi tampi takte phattuamna a piang takpi ding thute ngen leng e. Amen. A nengno khat zong hih zo tuan lo i cianga maw, a hih di, hong pia ding pa dinga la kibang veve e. Pasian a dinga tuithawl khat hong piak leh tuithawl za hong piak pia kibang e. A veka ama hi lel hi ve. Sum teng khat hong piak leh teng tul hong piak kibang e, ama dinga a baih dan kibang. Ei a ding kibang lo ei cia en bel ana pianin teng khat i kisapte Topa ci antang lian thu ngen. Teng 10 kisapte antang thu ngen. Teng 100 i kisapte ngen ngam nawn lo. Pawlpi siate khawng gen phei nimnum pong. Tam kisam le ngen ngam khol loin Pasian pen ana pian hi ve maw. I ana dan ding tua dan hi lo hi, kilehbulh kei ahi ve. Ei Pasian ana dan pen na lianpipite ah ngen ngam lo ana. Vai thupipite ah amah tavuan lasak ngam lo ana. Gim khanteh, tawl khanteh, ana. Ahi hanga mawhna khawng i bawl dingte ana vet lo. A taktaka Pasian i ana nadingte pen bang hiam cihleh, mawhna bawl nadingte i ana ding. Hih mawhna bawl kha mawk leng Pasian deih lo, ana lo mahmah hi ngei, aman deih ngiat lo hi ven, mudah lua hi ven, amah ka cihna in bawl kei ning ei. Tua Pasian i ana ding. Mi khat peuh i ko sawmte, ei, hih pa hih nu, ka ko sawm sam hang, Pasian bawl hi lo maw, a hoih pen dia Pasian bawl hi ven. Pasian a bawlpa i ana na tawh mate, ko lo. Deihtaka tum phei lo maw, tangvalte. A pangui tum pak leng nop lo mahmah ding, hong pau gaga dan khawng mate. Nuam lo, phek, am lo, savat. Hih phei leng nop lo mahmah ding. Ahi hang, Pasian ana hi lo. Pasian pen tua lamah ana ding bek hi inah, thungetna lamah ana vet ding lo hi. Lehbulh kha pahpah hi hang. Pasian hong ompihnate zong lehbulh kha pahpah hi ve. Emmanuel, Pasian ei tawh hong omkhawm hi, halleluiah ci kei mate. Lungdam bawl lam bang diakdiak ciang Emmanuel lo mun mahmah. Pasian hong omkhawm cih ciang a tamzaw inah, i lau cianga hong omkhawm hi ci mate. Operasi om ciang, i buk ciang Pasian in hong ompih hi. Hong ompih, hong ompih, hong cing, hong kem ci den kei. Ai hang, mawhna i bawl ciang Pasian hong ompih hi, a ci a, halleluiah ci a, diang zelzel hi, a om hi a guai. Mawhna bawl nawn lo. A lawmnu tawh kicheng khe kha mate. Kichengin kawi pian nuam ta maw? Pasian hong ompih lo maw, ka mai pan hong mu gige lo maw? Halleluiah ci ning ei, ci a diang khe gemgam pen za nai lo kai ve. Pasian in hong ompih ciang mawhna i bawl sawm ciang hong ompih mah hi lo maw? Sun tang lai-in khualakah tua bangin numei pasal a omkhawm cih bang i mu hia guai? Mu lo, bang hang, mi muhna hih ngam lo ven. Aina. Pasian in, Pasian a ding sun le zan cih bang om lo a, i mai pan hong en gige den hi mawk hi ven guai. A mawk satsat aw. A mawk, a mawk. Mawhna Pasian deih lohna khatpeuh i bawl sawm ciang zong Emmanuel Pasian i cih theih ding thupi. Tua zah khat in ah Pasian tungah na i nget ciang zong a sem thei Pasian hi, mate. I ana het loh ding, mawhna i bawl sawmte bel ana ding hang a, thu i nget peuhmah ciangin ah ana vet lo a, ei neih loh veve a ngen i teh, en teng 1 zong nei lo, teng 10 zong nei lo, teng 100 zong nei lo, a nei lo veve. A tamzaw ngen leng kitai zaw veve sam hi lo ahi hiam? A tamzaw ngen leng i mai zong tai zaw veve hi lo ahi hiam? Mate. Tua hi in ah, ngen ding, i neih loh ngen ding, i neih loh thu thei ding, i nget thu thei ding, i nget ciangin ah lianpipi, golpipi, a thupipite ngen ding hi hang. Tua hi tun ei tek kisit pak dih ni. A beisa kha khat sung maw, a beisa kha khat sungah na thungette na na ngaihsun sin aw leh. Tua dan lianin hong kidawng hileh mi tampi takte a ding thupha a piang zo ding om na guai. I pawlpi a dinga kilamthakna lianpi a piang zo ding khawng i en kha hia? I minam bup a dinga kikhelna lianpi khawng a piang zo ding thunget i ngen kha hia? A tamzaw in ngen kha khol lo ding hiang. I thungette pen neu thei peuhmah. Neu thei peuhmah. I nget bangbang ngah phial mawk ta lehang zong kilamdanna a om tuan khol lo ding a ngen. Motorcycle khat ngenin, ca, nak nget lo mahmah, an bang tangtang mai ke. A tua dana paina dia deih veve le motor ngen suk leng hi lel lo maw? I le, i neih loh veve hi ven mate. Na ci uh hia? Tua hi na, Pasian ana lo a, na lianpipi i nget ding. Tua hi leh, a beisa kha khat sung i thungetna mate, a lian a neu tawm khat i kidot khit teh, bang thu, bang a ding ngen i hia, cih zong tawm khat kisit pak lehang. Kei a ding vive hiam? Mi a ding a pa hiam? I thungetnate 100 ah 95 peuhmah maw, ei mimal a ding na hi hi. Topa ka tua, ka tua, ka tua. Ong kem in. Ong, pawlkhatte bang kamsiam in, a kammal zong hau zen ei cia. Topa tuni ong kem inla, ong ompih in, ong sung inla, ong dopbawl in. Zen. Ong kom inla. Maltam zang i zat luat hang zong i ngah tuam ding zong tuan ding hiam bel thei khang maw? Lai Siangtho sungah thungetnate i et ciangin ah, a paipi maw, a paipi 25 tang khawng om ahi ve. Tua 25 tangte lakah mimal a dinga pen Topa Jesu in ong sawl, nisim ka khamkhop ding uh an ong pia in, cih leh ze-etna ong thuaksak ken, cih leh Cina na nat uh ciangun na siate uh sam unla thu ngensak un ci, cidam nading. Tua teng thum pian lo ngal. Maw, tua teng thum pian lo ngal, a dang thungetnate pen midang a ding vive hi. Lungdamna thu a kizelh mengmeng nading, lungdamna thugente a han semsem nading uh, Pasian in a zat semsem nading, makaite sungah kilemna a om nading, pawlpi a kipumkhat nading cihte maw, tuate vive kigualsuk in ah mimal a ding pen nak tawm hi ve. Kolose khua pawlpite lai a khakna ah Paul in a thungette tampi hong gen ahi ve. Tua mah bangin Philippite a laikhakna a thungette hong gen. Korintu pawlpite a laikhakna hong gen ahi ve. En lehang, Paul zong an ngawl hun la tam mahmah ei, a khuadam hun la tam mahmah ei, a tuahsiat hun la tam mahmah ei, a kibawlsiat hun la tam mahmah ei, si deka a om hun zong tawm kei ei. Gilkial hun tam mahmah ei, dangtak hun tam ei. A hiang tuate a ding a thu ngen kei cih dan kimu lo ahi mai-ah. A thungetnate en lehang, Philippi pawlpi mite a khami semsem theih nading uh cih khawng, Korintu pawlpi mite a kipumkhat theih nading uh cih khawng, Thessaloni pawlpi mite thadah lo a, thadah lo a nasep a hahkat nading uh cih khawng, mi a ding, mi a ding vive ngen ahi. Tua hi leh tun dena i kidot maw, khatvei ei le i kisit ding thu nih hong pulak hi ahi ve maw. A masa penpen ah i thungetnate a cihtak mah hiam, bang ngen i hiam, a lianpipi i ngen hiam? Pasian i upna zahzah ahi ve i nget maw. Pawlkhatten Pasian um sam napi hizah bek pia thei inteh cih um ahi ciang hizah bek ngen. Pawlkhatten Pasian um ahi cianga hizah pia thei inteh cih in hizah ngen maw. I upna zahzah kingen hi. I Pasian lian hi cih i phawk tawntung ding thupi hi. A nihna ah, ei bekbek a ding ngen lo in ah, a tamzaw midang a ding, pawlpi a ding, thu um mite a ding, piangthak nai lote a ding, Jerusalem a ding, missionary te a ding, pastor te a ding cihte a kipan a tamzaw pen mi a ding i nget ding, tua pen Lai Siangtho hong hilh hi cih tua zong kiphawksak nuam hang ei. Tua ciangciang dot nop pak, kup nop pak, ahih kei leh behlap nop pak a om dia guai. Kan kot nop a om dia. A om kei leh, thu i nget ciang, i kipat ciang ahi zong, i kipat ma, i nget laitak ahi zong, i phawk tawntung ding thu li hong sung nuam ing ei. Thu masa ah bang hiam cih leh, Pasian hong itna i phawk tawntung ding thupi. Pasian hong itna phawk peuh lehang maw, aman hong pia nuam ahih lam kithei ahi ve. En khat veivei Pasian pen a cil pian ding, hong piak ding khawng, ahi tuptup pian ding khawng a tuat. Ahih kei leh hong haza pian ding khawng a tuat maw. Hi lo. Pasian pen nang le nang na ki-itna sanga hong it zaw pa hi. Kei nangawn in, kei mimawh pa in ah, hizah deih ka hih leh, mawhna a kihel lo, kei le kei ka ki-itna sangah hong it zaw Pasian in ah, a hoih zawng deihsak penpen ding hi. Pasian itna phawk tawntung ni. Thu nihna ah, Pasian pilna zong i phawk tawntung ding thupi hi. Ama pilna phawk semsem, ei haina phawk semsem. I thunget pawlkhat bang tu hunte i nung ngaihsutte i nuihza khawng om na sa uh hia? Kei bang khat veivei thungen kim lai mah a beisa ka thunget pawlkhat ngaihsun kik kha a ka nuih kalkal hun om ahi ve. Nuih zuzen ci. Kei le kei kizahpih ka hi ve. Bang hang, nak thupi lo lua i cia. Hai lo mahmah kha i cia. Zi hong pia in bang ci in ah, Topa nang hoih pen thei teh bang ci sim zezen napi hang in ah, amah pen tua tan hi ding, A tawpna sanggam pasal tua zah nei ding bang ci mai kei. Zi ding thungen maw? Cihnopna ngaihsutsa khat nei cihna hi ve. Mate, sanggam pasal tua zah nei ding. Amah pen a tua zahna hi ding ci lai. Tan tua zah hi ding ci lai maw? Pasian pen a thei khol lo ding, information i piak zahzah, aman na thei i piak cia, information i piak bekte aman thei dingin, tua pana na na khinkhai dingin a hong pia pan ding khawng a tua de. Ei dan pian a, a hi milmel, a normal milmel ding khawng a tuan maw? Tua ci peuhmah lo ding. Pasian in kei theih cih bang ahi lo. Mate, leitung mi khempeuh i khuak kigawm khempeuh sangin a thei zaw hi. Pasian pilna i phawk tawntung ding. Tua ciangin a thumna ah Pasian hatna, ahih kei leh Pasian hihzawhna, tua zong i phawk tawntung ding kigen nuam hang. Pasian a dingin a piang thei lo khat beek om kei hi. Luka lian 1 neu 37na ah tua kammal pen Sarah tungah vantungmi in a gen, Piancil a lian 18 a neu 14 pana hong pai hi. Sarah kum 90 bang a pha kei ta, ta nei ding cih cianga a nuihza mah ahi ve maw? Tulai pau leng ciamnuih hat tak ci ei Topa cih ding dan ahi ve. Nui kha mawk mah ahi ve mah zong. Ahi hanga Pasian a ding a lamdangna khat beek om sa na hiam? Lamdang lo. Ei a ding bel a lamdang lo om lo phial ahi ve maw? Ahi hang Pasian a dingin a lamdang lo, a lamdang om lo, a haksa om lo hi. Tua hi in ah, Pasian thahatna, Pasian hauhna, Pasian hihzawhna cihte phawk ding. Dena i gen, ei mihingte pen nambat khatna ah hi nuam khol lo. Nambat nihna ah hi nuam mah leng zong hi zo khol lo. Mate, kihuh nuam khol lo. Kihuh nuam sun mah leng kihuh zo khol lo. Ahi hang Pasian pen hong it pen ahih ciangah hong huh nuam, hong pia nuam. A lian pen, sep theih loh a nei, sep zawh loh a nei lo pa ahih ciangah hong pia zo. Tua hi in ah, dena i gen mah bangin Pasian hong itna phawk tawntung ni, a pilna phawk tawntung ni, a hatna, a hihzawhna phawk tawntung ni. Tua ciangin ah Pasian thumaanna, tua zong phawk tawntung ding hi hang. Kamciam hong piak a leh sem lo ding hi. A diakdiakin ah, a tu le tu a kamciam hong pia pah lianlian khol lo kha thei ding zong, hong piak zong om kha thei ding. Khat veivei thu i nget ciangin ah, Hannah dan mah a, maw, i muh theih ding bangmah om nai ta kei leh hong pia lua ei cih i theih hun om ahi ve. Na ci uh hia? A zenzen in tua dan i sinkhak nai kei vua leh, i sinkhak nai kei na sin vo maw? Pasian tawh a kilai ngei lo, a kilai kha nai lo i om leh na na sin vo, na na kilai vo. Kilai ci ni in ah, i mat theih ding bel hi kei ve, ahi hangah thungetna tawh kilai e maw? Lai ngiat, Pasian buan ngiat. Tua ciangah Pasian in ah hong heu leh ci-a i muh theih pah dinga om nai ta kei leh hong pia lo ding cih, teichia-na maw, teichia mahmah lungmuanna hong piak hun om ding. Tua zong tua bang i tuahkhak ngei kei a leh, i sin ngiat ding maw, Pasian pen i sin ngiat ding hi. Tua hi in ah, Lai Siangtho sungah en lehang, tuate pen i lungsim sungah zong hong hilh thu ci ni. A diakdiakin ah Lai Siangtho sungah hong kamciam ngiat om ahi ve. Pawlkhat hong sawl ziau om in ah, sawl ciang tawh a na khawl ziau om ahi ve. Gentehna in ah, lungdam tawntung un ci-a hong sawl ziau. Na lungdam vua leh thupha kong piapia ding cih bel aman zom lian lo. Ahi hang lungdam tawntung un ci. Mi that ken ci. Hong sawl ziauziau. Bangmah tawh kizom khol lo e. Ahi hang a kizom pawlkhat om. Tuate lakah khat bangbang hiam cih leh, Mate lian 7 a neu 7na, thu ngen un ci. Ngen un ci. Na nget uh leh bang ci? Na ngah ding uh hi, hong kipia ding hi ci. Tua pen hong sawl in ah, a cian hong pia hi lo. Aana tawh hong sawl. Aana tawh hong sawl in ah, hong pia ding pen amah hi lai. I tuat kha ngei na guai tua pen. Hong pia ding pan hong pia nuam lo mahmah in ah, ngen in ci-a thu hong pia gaga kei ve. Hong pia nuam lua. Ngen vo, ngen vo, mate. I khut sung banga hong lot phei didek kei ta. I ci kei, ngen vo, ngen vo, mate. Ngen in, kamciam bang, na nget le na ngah ding hi. Kongkha kiu in, na kiuh leh hong kihon ding hi, mate. Tua hi inah, kamciam tawh hong pai, sorry, sawlna tawh hong pai kamciam om hi. Tua ciang inah kamciam ngiat, sawlna tawh hong pai tak hi leh kamciam ngiat pawlkhat om hi. Tuate bang len kip tinten inah thu i nget ciang, aw, a thuman Pasian, amah le amah kinial lo ding. Gentehna inah, khat gen lai le hang. Patau kei un ci ve. Mate lian 6 a neu 25na pan 33na dong en suk le hang, guk vei bang patau kei un hong ci phapha hi ve. Patau kei un, lau kei un, lunghimawh kei un. Kong vak ding ci hi ve. Tua pen ama kamciam ahi ve. Tua hi ciangah, aw, Pasian in hong vak ding ci-a hong kamciam, amah thuman, amah thuman ahi ciah aman zuau khem lo, aman a cih banga sem ding. Tua hi teh lunghimawh kul nawn e guai. Kul nawn lo e. Hong vak kei leh amah zuau khem suak ding ve. Bang lunghimawh huai sa na hi vua. Pasian in a teihkha thengin na um uh hia? Ama teihkha nak theng ding ve. Lunghimawh kei un, vana leng vasate zong khat beek gilkial in mawk kiat lo hi. Hong vak lo ning ci. Hong vak kei leh bel zumhuai dengdang peuhmah ding ve. Topa baithem cih ding. A hiang amah thuman ahih ciangah hong khem ngei lo ding. Tua hi teh tuate mah kip let inah, Topa, na cihna om mah bangin ngen tai ngei. Na cihna om mah bangin hong vak ni ci. Tu laitak nasep nei keng ei. Ka zi ka ta koici vak ding thei keng ei. Nasep siau i ngei ngah keng ei. A hiang Topa lunghimawh keng, bang hang, nang hong vak ning na ci ve leh. Tua hi ciangin ah nasep zong lai ning ei. Mate. A kisap leh zong van pan zong khiat thei ci ei. A kisap leh zong huan pan, ahih kei leh inn nuai pan mi khat peuh hong puaksak thei teh. Pasian pen i sin ngiat ding thupi maw, muang ngiat ding, lau het lo ding, a kamciamte len ding, amah kikhem lo, kikhem leh amah zumhuai lo ding, dawimangpa'n khut betsan mawk ding ahih ciangah kikhem peuhmah lo ding, hong sem lo ding hi. Pasian itna phawk tawntung ni, Pasian pilna phawk tawntung ni, Pasian hihzawhna phawk tawntung ni, Pasian thumanna phawk tawntung ni. Hih ngaihsutna tawh thu ngen lehang, i nget ngam loh lah om kenteh. Tua ciangin ah i up ngam loh lah om kenteh. Na neuneu teng ngenin thapai kei ni, na lianpipi ngen ni. Mate. Amen. Tua hi in ah tuni i thusin ding tua teng pen introduction. Zingciang taktak hoh ci dih hiam? Zingciang a ban sin lai ni maw. In ah dena i cih tua laidal pen zingciang in ah siate in ah hehpihna tawh hong pinsak ding uh a, tua pen at ngiatngiat ding, zang ngiat ding, tu zawh kum 10 te en kik ding, tu zawh kum 20 te en kik ding maw, i nuntak lai leh. Ken tuma kum 20 val lai-a ka gelhte tun en kik thei. Tua ka et kikna hanga Topa tunga ka muanna zong lian semsem. Pawlkhat bang tua hun lai ka nget tun ka mangngilh om in ah, hong piak khit om in ah, cika hong pia le ci, hong piak ni a ni ka at ding cia at thei nawn lo e. A hiang hong pia khin lo zen. Khat bang bang hiam cih leh tangval lai tua, tangval lai in bangmah nei peuhmah lo. Topa zi ka neih teh hi nong ai ve. Tua ka nget khat hong gen leng nuihzak huai zezen. Zi ka neih teh taihkhan khat hong pia inla, tua taihkhan pen a kimat tettate ahi lo, a vangte, huih a ngahte hong pia o ci ngiat. Tua pen ka atte lakah khat ahi ve. Tua pen a bang hun a hong dawng ding ci zong thei lo, a hiang ngen. Tua le ni khat ka et kik leh, nu e, la ahi mah a taihkhan la tun Pasian in hong pia khin a, vang lua peuhmah, vang lua kisa vei, a vei le tak vang hi zen ahi ve. Nu e, hih lah hong dawnna a ni khawng lah ka at nai kei a, kei nangawnin a mangngilh dah ka hi zezen a ci. Ahi hang ken ka mangngilh hang Topan mangngilh lo ahihnate a thak hong phawksak in ka upna hong khangsak lai e. Ka lungdamna hong khangsak maw. Tua hi in ah hih ngiat ding hi a ngei guai. Kikhel ngiat ding maw, phattuampih ngiat ding. Hei, lungdam ei, tuni tua ciang ci ni in ah Topan mimal khat ciat thupha hong pia hen aw.